Tu jingkah Pathen lungsetna vangin tahsa damsel chan eikihing hoi jun ahile, ahouin theng kai dinga mi hijat pi hi kisukhom thei jal uvin amasan Pathen thangvahna kahin pen ahi. Amongin jong tuni hin kangaito na hile, minu mipa ho sangin jong khangthah lam ho, chate ho tamtah nahung kai jiuvin ahile kakipah behseh jengin, chule tunia ithupi diu toh kilhonin nangho koma hi itile hiche ho hi akisei de o tia kana ngaitona jong ana hing jing ahi ti chu heleu hen kanomin ahi. Phat sottah lo ding katipon, chujeh chun Pathen thu lama lut ding ihitah jeh uvin ithupi dingu hi phat le nikho kum che dan ho toh lhona kum ijat dam dinga mihem hi ikiginchatna, chutengle Pathen in eiho dinga dam kum hi ijat ana sem ham ti hi ngaito khom dingin ga galdot u hitin, ipi hijongle hinkho kum 70 ti hi thupin mang jep leu hen. Ijeh inem iti ahile hiche sunga chu eihon ipi ibol diu hitam, ipi pentah chu ibol diu ham ti chu lungthim giltah a ngaito pumin chate hon ipi kiseidoh a, ipi kangaidoh khat ding ham tin lungna chim le lunglim geh chan Pathen thu kiseina hi ana ngai leu hen ti hi tuni hin temna nom, temna loupi tah kahin nei ahije, hinti jong kate. Bible changa lon u hitin Bible choi hon. Sam labu 90-na chang 2, chutengle chang 10 hi sim u hitin. Kikhel louva Pathen chule Pathen mipa Mosi taona hi ga sim lang leu hen kanomin ahi. Chang 2-na a, molsang jouse kitundoh masang, leiset le vannoi pumpi nasemdoh masanga jong tonsot, tonsot geiya nangma Pathen nahi jing jenge. Abanin jong 10-na sim kit u hitin chang 10-na, kahinkho kum 70 bep bou ahin, adam thei tah jong kum 80 bou kahing jiuve. Hiche hinkho chomcha sung jong hi tohgim gentheinan adimin ache loi loi jin kalengmang ji tauve. Pathen in athu isimdoh ho ibonchauva dingin athah beh in phatthei boh peh tauhen. Sopite ho, tu jingkah hi i Bible chang sim u hi nangaito kha ji am kati ahi. Vannoi leiset le asunga thil um jouse, thil kisem ho hi Pathen in itih lai peh a chu ana sem a, chutengle itih a tundoh a, itih phat chan dinga koi ham ti hi nangaito kha am kati ahije. Tu masang kum 28 masanga Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu hin gamvai ahin poh tilai hung hin tin, Today Israel kiti news chu Bombay a ana kiso ji ahi. Chuchu keiman jong subscribe kana bol in, manbai tah a ana kilai ahije. Hiche phat chomkhat jouvin hiche news chu India a hitalou ding, Israel lama publish ding ahitai, hijeh chun subscribe hon na subscribe bol u hi renew hin bol uvin ti chu kana janan ahivangin kana nahsah lou jeh in tuni chan hin ka subscribe jong chu eihin kapeh tauvin, chule A news jong chu, a newsletter jong chu kana mu kit tapon, akhoh lheh jengin ahi je. Hiche lekha kana sim ho lah a chun khat kana sim toh khat chu, vannoi hi nidanga chu igel a ahile, phat sot tah lai. Kum 6000 masanga hi, kum 6000 vel lah bou hi vannoi umdan a hi nakigel kha hite o, katin hiche lekha chun mei bu ihon najiu hou, sapten fire atiu. Chuteng le rock, songpi hi miching mithem hon kum ijat ham ti hi asuto aveto uvin ahile, 25,000 years ago ti hin ana hisap uvin, ana koi uve ti chu kana simdoh in kidang kasa lheh in ahi je. Chuteng le langkhat a mi tamtah in kum le lha thu hin sei phat teng le Adam mi masapen hi itih kum laiya chu ana survive, ana hing ham ti jong chu ana um ham ti chu, sapten kisei hen lang hile, sapte pauvin create of Adam and Eve. Adam le Evi ana kisem til lai chu itih lai phat hite o tia mihon ana ngaito uva, hetpha nei talou ho jong chu ingaito ahile lungdon umtah khat chu ana hi jeng. I Bible hi ive nai le Christian, Muslim, Hindu, ahilouva ahile Buddhism ho hung kipatdohna ho jong hi naicha cha hi nalai ihi bouvin ahi. Ipi hijongle hiche ho isei ding tah jeh uvin thil neocha khat kaga sei nom in, leiset hi itih laiya kisem ham ti hi koiman ahetchen thei talou, lunggel a ngaidan ana sei ho vang hi atam lheh jengin ahi je. Multiple estimates ti chu hiche ngaidan tamtah ho lah a chun young earth creationists ti chu a group of scientists, philosopher, chule theologian within Orthodox Christianity kiti ho chun Adam hi itih phat lai chu kisem hite o ti ho angaito nauva chun, BC 10000 a kona 4000 ho lah hi dinga ti jong chu kana simdoh nan, ahivangin langkhat a chun Israel hi researcher Dr. Evan Elek, Professor Dan Grammer holoi chun first man Adam walk on the earth 2,09,000 years ago. Hiche chu ipi ham iti ahile, kum 9000 tobang earlier than previous scientists, scientist masa ho sangin jong kum 9000 tobangin ana masa jon ahi, ana ti hilou ahi je. Langkhat a previous study, Stanford University geldan in Adam le Evi phat lai chu thakhat hintin, hiche phat lai chu hile kum 1,56,000 masang chu hitante, ana ti hilou ahi je. Abanin modern human emerge in Africa kiti holoi chun itin asem ta, leiset chunga hi mihem hi produce kiti ahilouva ahile chilhah kiti ho hi kum 5,00,000 masanga vang chun ana um taponte, ana ti khin uvin ahi. Chuchu mihem ngaidan ahin, ipi hijongle tunia isei nom u chu, kum le lha thu hin sei jeh uva, hijat chu isei jeh u ahin. Religion, sakho iti thu hi themcha khat sei jeh u hitin, ajou tengle, kum hi tamtah tah mihem hon ana hin hi, ijat ineina, inei jiuvam ti hi ivet diu ahi. Religion itiu hi, Christian religion hi Pathen in Adam le Eve asem a kona chu kipan ham, kipan lou ham ti chu nalungthim a ana ngaito lang. Sakho alui penpen dinga ana kisei chu lekhabu ina vet dungjuijin Zoroastrianism kiti hon, ahilouva Zoroastrian ho chun Zoroaster kitipa chun Pathen ana mun, hiche Pathen chu Ahura Mazda. Chuchu vision a ana mu dan in ana seijin ahi. Zoroastrian ho chun sakho, amaho sakho hi ahilouva le amaho themgaona, vannoi leiset a themgaona a kona sakho hung potdoh hi BC 6000 ma hi ana kipan ahitai atiuvin, sakho lui pen pen dingin ana kigel uvin ahi jeh. Judaism, Old Testament monotheistic religion ahi, originating date ho chu ahile, ana seisao pouvin, hiche chu Abraham Pathen toh akimuto ho a kona chu ahin sun uva le, kum 2200 le kum 1600 BC laiya hung kipan bou din ana koi uvin ahi jeh. Hichea chu Pathen in Abraham ahin kouva, Ur khopia kona Canaan anung apui ding thu ahung kipatna ahi ngal in ahi. Buddhism, amaho jong hi ana gamla hih be jeng in ahi, BC 500, 600 tilai ho bep hin ding ahi jeh. Hinduism ahi kit na ahile, amaho hi ajou a isei ho lah a, Zoroastrianism ho noitah a hung hin tin, amaho hi 5000 years back ati ahile, kum 2300 ahilouleh kum 2500 a kona kum 2300 BC laiya chu ana kipan hite ding uvin tahsan aumin. Hinduism hi ahile Sanatana Dharma ahin, chuchu ipi ham itile immemorial way of right living ana tiuvin ahi jeh. Christianity vang hi o, sopite ho, BC 6 ham 4 ahilouleh 6 ti ho a hi ana hung doh pan ahi ti chu chomcha iga sei hintin, tuni hin. Hinkho hi ijat jat mihem in anei jam ti hi ga ve leu hen kanom in ahi. Masang laiyin hinkho chu miho chun ana tei, ana nei tam lheh jeng uvin ahi jeh. Isei tauvin, phat khat a chun ana sei tauvin, Israeli researcher ho chun ipi ana sei uvam itile, the first man, Adam, walked on earth 2,09,000 years ago, ati chu ana sumil hih uvin lang. Adam hi kum ijat hing am ti chu ga ve leu hen. Eiho, i Bible uva, Genesis bung 5 sunga ina mu nau chu, i ven a le Adam chu kum 930 ahinge ti chu ina mu thei toh mu ahi jeh. Abanin Enosh chu kum 905 hing kit in, chule Jared, hiche lai hi iga phetdoh uva le, bung 5 chang 20 hi ana ve le chun, Jared hinkho hi printing mistake um din katahsan in, kum 969 ti na lekhabu a kisun chu namu ding ahin, ipi hijongle kijih khel hi khan hinte ti chu itahsan uvin. Ijeh inem itile chulai hin thil hi akisuto ding khat aumin, ajeh chu Methuselah hi Bible kum tampen a imu 969 toh hung ki clash kha ding ahi jeh. Chuti ahile, 969 hi mi ni tah um ding ahi jeh in, achunga Jared hi bung 5 chang 20 hi kum 962 ti a kisuh dih din phante kati ahi jeh. Hichan chu iga sei untin, abanin che kit u hitin. Ahinla, sopite ho, ipu ipate ho, hiche lai khanga ho chu adam tam sot, adam sot thei lheh jeng uvin kum 900 val, kum 800, adam lhom ho jong chu Bible a imu ho chu 800 ho hi jing lai jin sopite ho. Kum 100 le kum 20 a kum hung kisunem hi bung gupna thu a chu naicha khat in ahung kipandoh pai ngal in, hichea chu ipi asei em itile Pakaiyin, ka lhagao mihem chunga atonsot kumkhon cheng den thei deh ponte, Ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahinkho jong kum 120 bou hiding ahije, ati. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Ijeh inem iti ahile, ima jouse hi aman atam jong, alhom jong, ama thuthua asem ahi ti chu mudoh thei in aume ti hi ihet jeh uvin Pathen ithangvah uve. Langkhat a sopite ho, aban chu kave kit kanom in ahije. Tunia Bible chang simu chu ajou le hung doh intin, Mosi hi kangaito tengle lungset umtah ahi jeh a, aphat laiya, ama masanga mihon kum 900 cheng adam jing lai uva, ama hi 120 jong, 120 adam kum hi, Mosi 120 adam kum hi imu thei uvin ahile. Hilaiya Pakaiyin kalhagao mihem sunga atonsot kumkhon chen rin thei ponte, ajeh chu ama tahsa phe bou ahin, ahinkho jong kum 120 bou hiding ahije, ati hi Mosi hinkho toh jong hung kitoh chet ahije. Pathen loupi hen lang. Mi tamtah in kum 120 kiti length of life atina hipon tin ahivangin ark, Noah kong kisui period sung chu hinte tia sei jong atamin, ahivang tunin hiche chu ithupi u ahi khel deh pon hijongle akilah, ahilouva le akitoh chu um chitchet nante. Ipi hijongle kum 120 chu, kum 900 lang ho mihem adam nunga 120 hi Pakaiyin asei kum chu imu jing u le ichan jing u chuchu ahi ti chu ana he leu hen kanom in ahije. Chujeh chun Mosi hi lungset umtah ahilouva le, akum ho, mihem tamtah kum tampipi ana dam laiya, ama phatna kum 120, ahilouva le phat chomkhat jouva kum chi sanga chu hung kisuhnem kitna ho tohpa ahijeh in, khatvei vei le lunglha lengvai tah a aum ding jong chu itahsan in ahije. Abanin jong veti Pathen in Israel puidoh dinga Mosi ahin kouna chun ama hi anop ada thu hilouva ana kou ahije. Egypt gama, ahilou le Egypt sunga, Egypt gama kamite ho akiboldoh, akibolna ho hi kaven ahile, akana ogin u kajan. Amavang keiman amaho hi kapuidoh a, gam phatah, khuiju le bongnoi lonna gam, Canaan mite, Hit mite, Amor mite, Periz mite, Hivi mite, chule Jebu mite chenna gama puilut din keiman amaho khu hilai muna puilut dingin keiman nangma kasol ding nahi, ana ti ahije. Ajeh chu keiman akanau kajatan hung temin keiman amaho puidoh dingin, Israel chate ho nahin puidoh dingin Pharaoh henga nasol inge, ati je. Exodus bung 3 chang 8 chang 9 la chu ana sim le chun kanom in ahi. Hiche laitah chu sopite ho, Mosi chu ana thanom ten deh lou ahi, hijongle la Pakaiyin hiche ho jouse dingin ahin nganse, sopite ho. Nangma Pakaiyin tunia hi ipi a dinga nanganse am ti hi nalungthim gil tah a khatvei beh nangaito kha hi am ti jong chu kahin doh nom in ahi. Khangdong tamtah ikai jeh uvin tunia hiche ithusei u hi nachin jing dingu kadei in ahi. Mosin itih laiyin jong alhonpi miho chule Canaan agalkai talou ding jeng jong chu ana musa hitamai inte. Hijeh chun kum lhomcha hi ding thu hi tuni hi ina sei uvin ahije. Langkhat a sopite ho, kangaito jin ahile, vannoi leiset hi Pakaiyin ana sem lai ho isim tauvin, molsang jouse kitundoh masang, leiset le vannoi pumpi pumpi asemdoh masang jenga jong tonsot, tonsot geiya nangma Pathen nahi jinge, ti chu labu 90 a chang 2 a ina sim u ahitan. Vetemin Pathen loupi dan le tonsot iti pat khulanga jong abalpatna jong kihelou, ahilouva le achaina ding jong kihelou tonsot neipa chu, hinna neipa chu, ipi dinga eiho hi kum 120 bou hi hing dinga ikoi u hite o, ti jong chu nangaito kha am ti hi kalungthim a kagel in ahi. Lekhabu commentary khat kana vetna chun, ivetna hile, mihem chu kum 900, ahiloule kum 120, kum 70 dam ding kiti ahi jing laijin, ngailutna jalin Pathen in asemsa mite ho, ama hinna hu alhakhum chu akinunglah a, ama koma alhagao mihem sunga chu tonsotna chenglou ding amavang, ama toh chengkhom ding pa joh chu adeina jeh a chu kum hi kisunem hinte, kisulhom hinte tia ngaidan ana sei theologian ho a konin jong ahilouva le commentary ana sem ho a konin jong muthei jin ana um in ahi. Chuchu hi dinga le Pathen in eiho hi eingailut lou sang uva, eingailutnau hi asang e ti hi tuni hin photchet in kakoi nom in ahije. Hijeh chun sopite ho, Israel mite ho, Pathen in mite ho, Egypt gam a suhgenthei a Pharaoh mite ho kona suhgenthei a aum, akana ho ajah phat na, Canaan gam a anungpui kit ding ahin sei pat chu, Mosi ana sol chu aven ahile, Pharaoh koma asei ding chu, ni thum lama amahon keima eihou theina diuvin, kami Israel te chu hin soldoh in, tia Pharaoh koma ana sei chu, nalunga nangaito jing ding katahsan in ahije. Ahinla, ni thum lam ati jeh in, Egypt gam a kona chu Canaan chu ni thum a lhunna thei ahite o, ti bang chu kangaito in ahije. Ipi hihen lang hijongle, Egypt chu Canaan, Egypt gam a kona Canaan ahin jot u chu vete. Kum 40 jen ahung lut tan ahije. Pakaiyin Egypt gam a mi apeng ho jouse chu abonchauva gamtheng alhun thei teng, alhun phat teng uleh amaho gamtheng louva peng ho chu alut tha louna ding u chu akoi hitan tin, Mosi jeng jong o, lamkai Mosi jeng jong hilai chun lhung jou dingin ana kikoi tapon ahi, akhoh tave o. Labolpa chun amite ho ngaiven tena, ana ti ahi, ngai lheh inte o, ana ti ahije. Hallelujah. Ingaiton sopite ho, kum 40 lam hin jotna chun toset jong tamtah ahin to uvin ahije. Hur molsang a kona Edom gam kijot mat tona twikhanglen lampi a chun mipi hon Mosi henga ahung phunchel tauvin ahile, amaho dingin thi gamtheina tampi ahung umdoh in, gulse akitoh khah ho nahet ding, nana simdoh ding katahsan in ahi. Chujeh chun Pakai koma atao kit in, mipi ho hi adam theina diuva hi ipi kalo ding ham, ana ti laiyin, Pakaiyin ana donbut in, sum-eng a konin gul hangtah lim khat semin lang, hiche chu moljol in tungdoh in lang tahdoh temin ave jouse dam ding ahije, ana ti ahije. Hiche chu ana bol in ahivangin, ave hon dampina ijat neilou, nei jongle, ave nomlou jong tampi ana um nalaije ti ahije. Israel ho jong hi kavet na kangaito tengle, kalung nachim a ngaito tengle, eiho jong hi Israel kihile, kihinte kati nomin, ilou chal thei dan u hina, eiho gam a, eiho Manipur a um ho jong hi, Zo naklhak, tulai a Zo naklhak a kisei tan, Kuki Zo ti ho jong hi, hiche ho jong hi, hitabang Israel te ho chu kihi teina ta ti jong chu kangaito kom um jin ahi. Ole, kum hijat pi chu, kum tampi pi ana hing jiuva tunia hi. Chang 10 chu ive na ahile, Ipi ahin sei kit tam iti ahile ven, Mosi kum lhom ta chomcha cha, khang ahi jeh a, akilha vankai hi, hil, akilha vankai hi nama in ve temin i ve na hile. Ka hinkho kum 70 bep bou ahin, adam thei tah jong chu kum 80 bou ahing ji e. Hiche hinkho chomcha sung jong hi tohgim genthei nan ademin ache loi loi jin ka lengmang ji tauve, ati ahi je. Apu apa te ho khang a chu kum 900 val chang mi hing a tunia hi, o, Mosi khang lai a chu kum 70 ho bep hing ding. Damtheina jal a jong chu, o, kum 80 bou hing ding chu Mosi dingin athoh hahsa na ding e, o, ti chu akingaito na hile, kilha vankai na, o, la kijih ahi je. Hijongle la sopin tunia hi i seidoh nom u chu ipi ham iti ahile, kum 70 na dam a, kum 80 na dam chu tuni hin, o, sopi athupi pen ahi poi je. Amavang, i dam sung uva hi ipi i boldoh uva, Pakai lenggam a dinga ipi nai tohdoh uva. Na nam mite dinga, ahilou vai le, Pathen lenggam a dinga ipi i tohdoh uvam ti pa joh chu ngaito hi kul inte kati ahi je. Ka chaivah ding ahitai. Hijeh chun tuni hin Juda mite kithagamna dinga thil um ho a konin mun khat ga veu hitin, achom lama hin seitan kate. Mordecai in Esther koma chu ipi ana sei em iti ahile, na mite ho akihuhhing theina dinga chu, Juda mite ho kihuhhing theina dinga chu nangin ipi na bol ding ham tia question hi ngal ahi je, ti chu hetthei in ga ve leu hen kati ahi je. Hia chu Esther in ipi ana sei em iti ahile, amaho hin, hiche lengkhang a mi ho chun dan khat anei uvin, mihem koi hijongle, lengpa toh kimuto ding chu, kouva aum hi a, alut nai hile, koi koi hijongle, atenggol a, ajap ahilou va ahile, ama chu thi teitei ding ahi je, amavang, lengpan atenggol a ajap ahile chu, ama chu kihing hoi ding ahi je, ati pen ahi je. Ahinla, ni thum sung hin, lengpa henga valutna dingin keiman, kouna katoh naipoi, kouna jong kachang naipoi, ati ahi. Chua chu Mordecai in ipi asei kit em iti ahile, Juda mite hijat thina dinga hi nangma jong leng inpi a chu huhdoh pon ate. Ahinla, mun chom dang khat na konin Juda mite ho kilhatdohna ding le kihuhdohna ding chu um teitei ding ahin, nang le na insung mite vang na manthah diu ahi, ana tipeh tan ahi. O sopite ho ven, Esther ahung kipat tan thu ahin sei ta ahi je. Mordecai ajah dingin thu ahin seiyin, nanghon nache uvin lang Juda mite ho toh atam thei pen in keiho dingin jong ana taovin lang, ana ne taovin lang hiuvin, taona ana mang uvin. Kei le ka numei chanpi hon jong taona toh hin thu uving katin, bol thei jouse chu kahin bol diu, lengpa kom lhun ding kahin ngaito ding ahi. Dan toh kitoh lou ahivanga, keima lengpa henga galut jeng ingting, hichea chu kamanthah lo a, ahijongle kamanthah ding hitante, ana tin ahi. Hallelujah. Pathen loupi hen lang. Veuvin, chujeh chun, chuphat a chun Mordecai jong achedoh paipai jin, chule Esther in jong athupeh bangbang chun agabol in, Esther jeng jong a chun lengpa koma ami Juda te ho kihuhdohna dingin lengpa koma agalut e ti thu ina jauvin ahi, sopite ho. Kum ijat nahi ta am sopi? Tunia hi kum ijat nahi ta a? Kum ijat hi nadam nalai ding ham? Pakai lenggam a dinga ijat hi ipi hi tongdoh man dinga nakigot nam ti hi tuni hin chomcha kingaito leu hen kanom in ahi je. Vannoiya Christian, ahilouva le Pathen hing ho ho, lhatdohna gospel kipana thupha janailouva leiset mihem thina gal lam jon jinga um ho huhdohna ding le amahon Christa amu theina diuva panla dinga sopi nungah ho, gollhang ho, nakingaito hi am ti hi tuni hin ilungthim uva ngaito uvintin, tuni hin nangho koma kahin seinom ahije. Hijeh chun Pakai lenggam a dinga ipi nabol thei imam ti chu tuni hin kingaito hite kati ahije. Hijeh chun jing le thai le Pakai lenggam a dinga eihon jong itoh thei sun u ihin toh uva, chuteng le Pathen lenggam machalna le Christa min hin amu theina tong thei chet dingin Pathen in athu khangthah ho, adeh a khangthah ho chunga tuni hin athu hing Pathen in ibonchakei uva dingin athah beh in phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e.